Amen. Lungdam huai a. Lamka East Division, Elua Khawmpi a Pasian nisuan thugen ding nang kisangap ding ei ci lamkaiten phone tungtawn a nang dong uh a. Tu ka bah lei le hi ding ngap ding ka hi. Hun nang pia uh leh tu ka bah lei le hi ding ngap ding ka hi. Pen hi ka na dawng a. Ai a, a kal a ko lawi natna pen dakal khat sungah zong kibuai thei, dakal khat sungah zong kihal thei. Ahi ciangin huci bang om khak le no zong na kiging simsim un ci ni. Ka gen a, huci danin hang buat lua tuni a na mai uh a ding thei a zawp zen nang kuan thupina tang ta hen. Amen. Lungdam huai mahmah in Pasian in tukum sung pumpi note na kipawl zo lo in um nan leng zong Pasian in tuni a kipawl zo hang koih zia in a min lopi phat uh hi. Amen. I Mangpa Jesu min in cibai na bawntung kang uh hi. Lungdam huai. Tukum February tarik 2 in District Hospital ka lut a, ka buai a, ka pum tangin ka pawm a, ka khut ka keng zoi ding thei lo, ka bilbing, ka aw suah lo, ham thei lo. Hih banga si ding dinmun, suahta zo lo ding dinmun a ka om lai a Mangpan hong suahta sa a, tuni a note mai a thugen ding ang koih zen zong ama min lopi ka phat hi. Na hehpihna uh ka dong mahmah mai a, tu tan a kal khat ah dialysis thum vei ka kibawl a, kha khat ah a tawm pen in 30,000 ka seng a, i pawlpite in ka neh ding ang pia law ahih leh 26,000. Kong i pen innsung maintain na hi in, kha cin a 30,000 ka hawl ahi a. Hi ci dan a hi, February a pat a tu tan a Pasian in ka samsah nai lo a, dialysis kal khat ah thum vei bang in kibawlsah to zo na lai ahi na hi. Note panpihna zal le Pasian panpihna zal ahi cihte ka theih zia in, i Mangpa Jesu min in kipahthu kan gen hi. Zingah ka kuan kia ding a, nilai ni ah ka kuan kia ding a, kigin ni ah, kal khat ah thum vei kibawl zel ka hi a, kal khat ah thum vei kibawl lo ka hi. Ka pawm a, ka tahsa a gih a, a gim a gim kiding zo lo. Ca ki um in, kal khat ah thum vei bang kibawl teitei ngai na lai ahi a, tu tan ah nih vei, bang ha, May ha ma khat ah nih vei ka kitest le ka si lo dih ta a. Nih vei kibawl ta dih, sum kitam semsem dia. Kan kitest le buai sia kia cin ka um a. Hi le zong Pasian in note thumna le note panpihna zal a tu tan a dam ang koih hi, lungdam huai ka sa a, na tungah lungdam thu ka gen masa ahi. I nua khanglai khawmpi zong mang teitei ding ci kisa ka hi a. Hi le zong mang zo lo. Khanglai khawmpi mang zo lo. Tuni mai ah district khawmpi, division khawmpi, Tuibuang a zan mang zo se dang zong sun teng mang kim teitei ding cia kisa kia ka hi a. Ka man zo na ding zong thum tiu le cin ci hi, mipite tungah ka nget samsawn ahi a. Citan ciangah Mangpa hoihna ka mu a, Mangpa na ka mu a. February tarik 2 a hospital ka lut in sum 5,000 maimai ka nei a. 5,000 maimai ka lut ka hi a, hi le zong Pasian in tu tan a 30,000 seng a dialysis bawl zo ang koih hi ka ngaihtuah ciang a, thupi sa mahmah, Pasian hoihna hi. Nasa takin ka dong a, Pasian phatna hi, gualzawhna hi nasa takin ka dong hi cihte ka muh zin, Ama kungah lungdam thu ka gen kei hi. Lawite tawh kizui a bial fan ka ut mahmah a, ka kisa zel la lawite zui dingin, hi le zong zui zo mahmah lo. Gari a kithing thei lo, kithing zo lo ka hi cianga, zui zo mahmah nai lo ka hi a. Hi le zong program khat teng op cia hi, hong pang sawm zel ding ka hi. Hi hi tuni a mipite kungah kan gen lo hi, lungdam e. Sawt zong ding zo khol lo ding ka hi ciangin, Bible mun khat, i thupi uh Genesis bung 6 cang 9 a pansan dingin, Bible mun khat sim vangin, tua cin tawm khat Pasian thu a holimin hun i zo ding uh hi. Thukhen Vaihawmte, Vaihawmte bung 16, cang 28 ah, Samson thu neu khat en dei uh a. Samson zong hi a pian masang a pat Pasian in amah tawh kizawh dinga na tel, amah tawh kithua dinga na tel. Ahi a. Hi le zong ang khan le ang picin ta cianga hi zawh zo lo hun zong nei thei zel ahi. Cite hi tomno khat gen khawm le ut hi tuni in. Vaihawmte bung 16 cang 28 ah, a hun tawpna, a hun tawpna pen kan sim ding, Samson a dinga a hun tawpna pen kan sim ding ahi hi. Tua le Samson in Mangpa hanah, "Aw Mangpa Pasian, hehpih tahin hingthei ngitnget in len, tu tung maimai hing suhat in len. Aw Pasian, ka mit lang nih phuba Filistin mite tungah khatvei thu a ka lak theih nadingin," a ci hi. Tua le Samson in khumin do sutpite nih a tham a, a khut ziat lamin khat a pansan a, a vei lamin khat. Tua le Samson in Filistin mite tawh hingsi khawmsah in a ci a. Tua le theitawp a pangin a sawn tua a, tua cin tua inn khu miliante le khuna om mi zosia tawh a cimkhawm ta hi. Tua cin a dam lai-a a thate sangin a sihkhumte a tamzaw uh hi. Mangpan thung gualzawhpih ta hen. Samson, Nazir mi Samson kici a, amah hun lai ni Israel ten leng nei nai lo ahi a. Leng nei nai lo in vaihawm na om to, na om to in, Abimelek vaihawm hun, Civel Tola vaihawm hun, Zer vaihawm hun, Jephthah vaihawm hun, Ibzan vaihawm hun, Elon vaihawm hun, Civel Abdon vaihawm hun, tua ciah Samson vaihawm hun. Samson hi a 13na, a vaihawm 13na in ang pang to a. Hucin hi Pasian in a mi Israel-te hun dawh dinga a nu sungah pat a na teel, na sam na tan lo ding, na mi Israel-te na galte uh Philistine-te khut ah pat a na hun dam ding, ci hi. Pasian in Samson a na bang khat nai a. Le zong Samson ang khang lian na, ang picing a, Israel-te hun dawh dinga ang up lai-in, Timnah khua va lut leh, Timnah nungak mel hoih mahmah khat va mu a. Pasian tawh kizaw, Pasian tawh kipawl, Pasian tawh om khawm a kisah lai-a hi a na pawtkhia man dan hi kin. Timnah numeinu a va ngai a, nu le pa kong pen ka deih hi, hoih ka sa hi, pei un len hing va ngah pi ci maw. Ahi le, a nu le a pan, oi ta lu, nu le a pan, na u na nau na sanggam na mi na sa, nungak hi ci za lai-ah, bang dinga teep tan lo tanu khat ngai-a nang hi ci buai na hi mah. Samson hi thei lo ding ahi cin. A na khia uh a, a nu le a pan a zo a. Huci danin a khawl a. Tuni a i ngaihtuah leh Khristian hinkhua i ngaihtuah leh Samson bang zong kitam mah hi thei din ka gingta a. Pasian tawh paita kipawl, Hagau a dim, Hagau thopna tang, Hagau in lua dim, Pasian thu maimai a hing ci kisah lai a, Timnah nungah nu kungah khawl zong va kihi mai thei ding dan. Nute zong, pate zong, a dian nute khawm kihi ciangin nute hi Hagau ang dim tahtah ciang uh a Jesu mah khel kha zel uh. Jesu a nuai zui dingin napi-in nute ang dim tahtah, ang lam tahtah ciang uh a, Mangpa, Mangpa, pei o, pei khel kha va ci ka nung zui o ci-in nuten Jesu pui sawm kha zel, ci banga kium kha zel maw a. Ci bangte hi i ngaihtuah ciangah Pasian tawh zawhkhawm ci pen hoih zai kivel cian zel lo leh hat i kisah laitak a hat lo na hi kha zel dan. Fuh i kisah laitak a fuh lo na munah na kium kha. Samson zong fuh kisa mahmah, Pasian silbawl theihna thahatna nei kisa in, a bang khat cianga Philistine numeite kungah va lut kha maw a. Tua zia tuni in nute khawmte a nuten i thei ding mah poimawh bang mahmah i cih leh Pasian Hagau in ang pawl a, Pasian Hagau in ang thop a, Pasian Hagau in i lungtang ang luat ding mah ahih leh Jesu i makhem lo ding, a nuai zui ding. Ama thu thu a i ut ding un. Kumna, Bible simna ahi lo le bang e, mi panpihna, a tuamtuam silhoih bawlna silhoih tawh maisawn zawh ding dan uh lik i lawmin, tua zia hi Samson i bah khah ding un zah hi. Samson, tua na nu le pa nang pui khat hong pei to kia in, hong pei to kia le, Delilah kung hong lut kha kia. Delilah kung hong lut kha kia ta. Delilah kung hong lut ciangin bang ci ta le Delilah in a galpau ahi ci thei mahmah in tha sawm. A mite tawh kiho dak tha sawm ciangin Samson hi bangmah thei lo na om a. Delilah kungah va suh a, a kang tungah a lu a koih a, nuamta in a khawldam a. Samson na hatna ang hilhin, bang ding a nang na ci bang a hat na hi mah a ci ciangin, ka mite nang del ua ang mat sawm ciangun bang bangin hong kikhil le zong na bot tan hi, na tai nung hi. A khatna ah khauhuan lianin ka elkel uh in kan un len, in kan un len tua ciang na mite khanin ang man ding uh hi. Tua na Delilah in a cih bangin a bawl lai. A mite a hanna Samson ka khih tai ning pei un len man un a cih ciangin khauzang bawh a bot tan lelin, na taimang zel. Ka ngai tahtah hi na cin na lungsim nang pia si hi Samson ci zel in. Bangci bangci mawngmawng ai ci hat na hi mah. Bangci leh ka man thei zel ci mai. Khauhual sagih in khih in. Khauhual sagih a khih in a mite a hat leh zong bot tan thotho. A thumna ah na lungsim nang pia mawngmawng si hin bangci leh hi ngai tahtah na hi leh na lungsim tahtah hi pia in. Ahi leh Samson bang e ci ei ci leh a sam cia kitum pen la a tet kaite. Ka sam tet kai tengteng tan khia lecin hat lo ding ka hi. Ele, Delilah na sam tet kai tengteng ang tan khiat pin a mite hat le hat thotho man zo lo. Tawptawpna amah zong ki-im zo nawn lo. Ngai tahtah lo na hi. Ngai tahtah le cin na lungsim tahtah ngil zo ta ding na hi a ci lai-in Samson in zong gen ei. Ka sam tum pen tep khia le cin hat nawn lo ding. Ai le Delilah in a lu a sam kitum pen ang tehkhia in amah pen hat dia kikoih na lai ve. Tua mian tehkhia tak cianga Philistine te hat cianga bangmah bawl zo nawn lo kiman ta. Siatu lam a mittegel kibi in a mittegel del mit tawh ta bang a mu nawn lo. Tua ci bang a up lai-a tua Lai Siangtho simna ah bang a gen ei cih leh mangpa khat vei hat tha sa in. Mangpa khat vei hat tha sa in. Ka mi zosia tawh, mi liante, mi neute, i ta le a sung a om zosia tawh hingsi khawm sa in. Hat tha sa in le hingsi khawm sa in. A thu tawp ngai ta. Ei nai gen nop pen bang mai cih leh Pasian tawh zawhkhawm i kisat lai-a hi Samson sanga huaisia zaw zong ki-um thei hi. Samson sanga cau zaw zong ki-um thei hi. Nute hi leh pate hi leh i Khristian hinkhua ah sum deihgawhna, neih le lam deihgawhna, ahi lo le van deihgawhna, ahi lo le bang e ensiatna bang amah, eima Samson a sanga lianzaw tampi zong na kinei thei maw, Khristian hinkhua. Tua zia Khristian hinkhua hi i kivel kha uh, i kicet kha zel uh ngai ding ahi. Nute, a dia nute khawmpi ciangin nute ni pan nasa ta in la ding a. Samson sanga hoih zaw dingin pan la va ui. Samson sanga kideh thei zaw dingin pan la va ui. Hi hi, i gen uh da. A kal la gentehna khat ah Daniel en le. Daniel hi kumpi Darius nuai-a saltanga laisim a om ahi a. Om lai-a laisiam mahmah in a lawi a gualten pha zo mawngmawng lo. Lawi gualten pha zo lo ciangah ensia un tha di. Sisah teitei di. Tha teitei di. Ci ensiatna ang nei tak ciangun kumpipa na thei sia. Kumpipa, nang Pasian bia lo lo, Pasian dang bia bia pen mat dingin humpi nelkai kul sungah khiat dingin nehsah ding. Nang mi, na gam sungah mi zosia in nang Pasian a bia ding, nang bia bia a bia ding uh. A bia lo lo, a thumang lo lo, humpi nelkai a na bia ding. Ci thum ban teng va. Kumpipan Daniel la it mahmah ngal. Daniel kiman ding ahi lam la thei lo. Ahi ciangah a suaina namta. Daniel lawite a engsiate in a hehsiatna suai pen uh, lekha pen va suaina namta ahi ciangah Daniel mat teitei ding a ung ta. Ahi le kumpipa en in Judah mi, Jew mi, Daniel kici pan nang Pasian bia loin Jerusalem lam nga in ni khat in thum vei a Pasian a bia hi. Ci tak ciang ua Daniel mat ding a om ta. Daniel mat ding a om ta ciang a bang ci ta i ci le Daniel in kumpipa suaina na namta lawm cia kumpipa mawhsah lo. A lawi a gualte kua nang ci hehsiat ta lawm uh cia zong a lawi a gualte zong mawhsah lo. Aman a mawhpuakna bang e ci le kumpipa na kham hi ta le zong Jerusalem lam nga ni khat a thum vei thumna a nei pen aman khawlsan lo a kinei hi zong. Ahi ci tak ciangin Daniel mat in a um ta. Daniel ban a 6 ciangin humpi kul sungah khiat ding hi ta. Tua cin humpi kul sungah hong khia uh a, ahih leh Bible ah i muhsa mah bangin humpite hi a kamkahte in a kam a kah den uh a, a cihte in a cih den uh a, a kunte a kun den uh a, a dahte a dah den uh a, Daniel tung mawngmawng ah bangmah bawl thei nei lo in a om uh a. Tua ci lai-in kumpipa va peh a, Daniel, Daniel, na Pasian in nang hundam na ama? Kumpipa, zausin, Pasian in nang hundam na hi, ci hi. Lakhia un, a ci a. Tua ciang Daniel humpi kul a pat lakhia ding a om hi. Tami gentehna pat a i lak ut bang ama i cih leh, Daniel in sihna tana Pasian tawh kizawh a kawm zau lo. Pasian sangah Delilah deih zaw lo. Timna nungah nu zong deih zaw lo. Sum le pai zong deih zaw lo. Daniel in sil tengteng sangah Pasian deih zaw in Jerusalem lam ngah thum vei thum zia humpi kul sungah kikhia le zong a muanpa Pasian in sisah lo hi. Mangpan thupina tang ta hen. Amen. Pasian tuni e lua khawmpi ah kingaihtuah lei i deih pen ahi leh bangmah i cih leh, i thupi in Genesis bung 6 cang 9 in Pasian tawh zawhkhawm a ci a. Pasian tawh zawhkhawm i hihna ah, tunin khawvel i et ciangin deihgawh huai a tam a, en huai a tam a, sum le pai i deih a, inn le lo i deih a, building thatha i deih a, gari thatha, ahih loh leh khawvel kilawmna sil tampite i deih a. Tua pen Samson banga i Pasian taisan a i va belh khak ding hi. Ei a dinga sihna hi. Ei a dinga zauhuai hi. Tua sangin Daniel bangin i Pasian mah bel tintenin, Pasian kung mah kum tintenin, Pasian mah kung a ngenin, amah tawh kizawhkhawmin, amah tawh kipawlkhawm lei. Aman i mailamah hong gualzawl ding a, a na i sepnate hi ta leh, inn sung i innten loten kepnate hi ta leh bangkimah a gualzawlna kiningting tangtang sa ding hi. I hagau hinkhua zong, i hagau hinkhua hi hun dama om ding. I hagau hinkhua kipah ding, i si tawh donga buaina om lo a, aman hong pui ding hi. Tuni a i gen thei ci ta nen Mangpan a thu i tan ciang gualzawl kei ta hen. Amen. Kipah thugenna. Halleluiah. Ka kipah uh hi Mangpa. Hun tomno sung nangmah min a kipawlkhawm thei a ka om ziau na kong kipah thu kong gen hi. Nangmah tawh kizawhkhawmna ah na gualsian Samson in nih vei vel hong taisan man cihte bang ka gen vua. Daniel in khat vei vel hong taisan sih cihte ka gen vua. Ka Khristian hinkhua uh a zui dinga Mangpa aw sian ka lau pen uh hi leh Samson in a sih kuanin a kisia a, Mangpa galte ka zawh nadingin khat vei tha in hatsah in a cih dungzui in, tunin Eloa khawmpi mang zosiate zong a thazoi, a thazawngkhal, hagau lamah na hat lo gam khau le nangman a tha a hatsah kia dingin na panpihna kan thum hi. Mangpa aw sian Daniel banga ginum a, si ding zau lo a, Jerusalem lam nga thum vei a thum pen si ding ahi tanpha a zau lo a, a bawl ngam mah bangah kote zong na manggam nasepna a bawl ngam ding le kalsuan ngam dinga nangman gualzawl dingin na gualzawlna hi. Thupina lopina pahtawina tengteng nangmah pia in, maban hun nangman ka mang pui zing tan ci-in Mangpa Jesu min in kong kum hi. Amen. Amen.